Við lærum Swahili. Viðfangsefni dagsins, eldunaraðgerðir. Kuandaa. Undirbúa. Kupika. Elda. Kukata. Skera. Kukatakata. Saksa. Kukata vipande. Sneiða. Kumenya. Afhýða. Huosha. Þvo. Kusuza. Škola. Kukausha. Þurrka. Kuchemsha. Sjóða. Kukaanga. Steikja. Kuoka. Baka. Kuchoma. Grilla. Kupika kwa mvuke. Gufusjóða. Kukoroga. Hræra. Kuchanganya. Blanda. Kumimina. Hella. Kuongeza. Bæta við. Kupasha moto. Hita. Kupoza. Kæla. Kuhudumia. Bera fram. Kuonja. Smakka. Kutia viungo. Krydda. Kuchuja. Segja frá. Kufunika. Hylja. Kupika kwa mvuke. Kuhudumia. Kuchanganya. Viltu muna þessi orð að eilífu? Farðu á flashkartsluna, kom og æfðu þetta spil og þúsundir annara ókeypis. Hlekkur í lýsingu.